खुवाई पूर्व गनकी जेनेरेल नगर पंचायतनि बिसिङाव खबजाक जामतेला कामेंनि बुखक लक्ष्मी देबरमानि साजला sak hamia thongaro kalaijak sak hamia kwbangma jora wngwi thangkha tabukbo hapangni thaningthu ba lukurokni thaningthu tabukbo chubachu manya phiaba khapang tawtai bohokchong borokno edisi hapangni bukhaktwi chubanani phano borokno chubanani kunu sepsap kwrwi tamungwi hingkai borokni kami wngkha general o khobjak borokni wngkha edisi village o khobjakni bagwi borokno chubanani bo chubai manya edisi hapangni bukhaktwi phiaba edisi hapang chubaya phano borokno general tongtongnai jara hapang khawi tongnai sorkar wngwi tongnai borokno le chubachu rimano phiaba chubachu tamo bata rinani bata bo khaijakya sak hamya kalaimani 8 bosor wngwi tongo tabo ucherani omo phiaba 8 bosorni simingno cherai bwsani simingno achaimani simingno bini sak hamya phiaba tabukbo hapangni bukhaktwi batani bebosta kwrwi kuno khwlaijakya wngwi tongmani koktoma sawi khwnarikha buma abono khapang dawtai bokchong chwng sana muchungma khe mono edisi area o klaiya phano general khobjak phano sakni baithangni tiprasa wngwi tongkha hangkhe phaidi tiprasa rokbo jotona bono je mantwi khokchai hiyai khongnui hiyawi bono bo chubachu riwi rikha hangkai tini bukhuk lakshmini sajala tini bini sakbo hamwi thangana hinbo wansukmo nahalai mano tamo hingkai kwbangma jagao no mo haikino chugya nukhung wngwi tongman jora chugya nukhungni borok wngwi tongman jorao sak hamya wngwi tonglaimani jorao mo haikino tamo general khlainai wngthu tamo edc khlainai wngthu tiprasa wngwi tongkha hangkhe phaidi jotono yakung yak saman baksa khe bachalaiwi yak thansa kha baksa khe bachalaiwi phaidi chungbo chubalayano hinui norokni bwskango tini sawi ma khwnarikha khapang tawtai buhuksong norokbo bukhuk lakshmini debormani sajlano sak hamnani muchungwi tongkha hangkhe khairogwi tongkha hangkhe norokbo nogo tongdodonyo khoksa khongnui hiyawi norokbo chuba horui mano norokbo bini ekon number o chuba horui mano norokno tv screen bisingtwi bukhuk lakshmi debormani ekon number norokno riwi rinai naiton ri choya gari plan singpata jora chini kok tv ni bisingtwi o mangphili no bro problem bini ke hadi ko belang bini ko yak ro to ko ko cha jong nang se yakung yak koi haja ya ro belang ro ko yak ngkai ko yak ko to ko jang nang no karak karak dang to am karang ko
ni mung tamung khang An bu mungke Laksmi Deborma. nong parang kai Chin mu parang bu mungke Purbugon ki Jamtela. ni ni serai tamung mane An mu serang ka asai puru dukuman jagoro asai boro jibiri roka. Jibiri roha puru mungkai boro doktor sawo person khajini ko person khanya bosini rang kare. Nge sing bagan no khalba ke sampati ro khalai ko pai be ke doctor kono ko buzar ko nai khange ta ko pai chini sing khanya kono khanta kare ke rang poisa kare. nge tabung norok lukurong Lukurang khani ta ko ba so khani. Lukurang man te. khado khang ka ba Hai ra khang ka ba mana. ni ni serai mo hai sak hamya ang mane ba asa jor mo hoti da ang na ke ba lama ma jaro da ang mande da An mo hinga boro ro na so asai dukumani sika. na srok dokumani sigata মানে বহক বিসিং ফাইব দা মো হাই বা বিনি ইয়াক ইয়াক চলিয়া Hai ko ti ya ka ham la ko kai. Na so to ni boro no so kai sika. ngai tabu busu bosor চলিখা Ta bu hinga ko 8 bosor. নিন সেরিং বই 8 বছর মানে আসং গাতা Mm. ngai tabu norok je lukurong thani khoksa khungnei narok jaba soman khangkai bono phator treatment khane bagai tlangi mano Talang na ni hingam ka. Na ka ka. ni ni bu saito da tang Tong bu ni bu saitam khai kam khayo. kam khai ngai norong ni ration card le tamo Kini dia sangka tungkai. Apple. epia tam khai sa norok Kam ro khai sao. tam khai sa